Khusus. Khusus. Khusus lah. Iyo. 13. Oh, tukang darak, yo. Tukang darak, yo? Tukang karang, nak. Tukang karang ado, ado. Yang tanyo lah, lah, tu, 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 yo, tahu. Iyo. Apa mudo kan? Mudo kan. Iyo. Iko nan pakai model ko, ko. Iyo, ko mudo, mudo pakai. Kan tu lah. Anu duit injang ai. Galangan. Ado nah. Lai, banyak, banyak permintaan dari luar. Manga ka luar. Takuik. Cubo silangan. Banyak permintaan silangan. Cubo tanyo je lah. Ya. Banyak permintaan silangan, ada, ada. Sehat, sehat, Pok. Atau kisahnya juo lah. Oh, dalam. Dalam dia kan. Kayu wangi, kalangan. Kayu. Tarorok, kayu. Yo, petang kan rencana awak terakhir. Jadi, dah bisa lah, dah. Jual sampai tarorok balik lah. Ya Allah. Ada sekalian lah. Jangan terakhir kalau untuk tarorok. Dia saya lidah, dia bukan mulai. Ya, bagi-bagi dulu awak. Tapi kalau tinggi, awak ke bawah, mah. Kalau dewa mudah, kan, ya, tu. Ya. Kalau tak mulai, betul, tu petang tu. Betul, apa? Betul, balik. Ulang biar je sekarang. Enak, kalau dia. Cuma tinggi, dia tak ada. Jadi, dia tak ada. Betul lah, tak ada. Betul. Betul lah, betul lah. Oh, kadang-kadang Apa? Sia ngaran? Endam. Antaro kito, timbang jo baliak, kini duduak di tako, tako, sorang-sorang. Samo tadinyo, untuak nak dilapiak, iyo dipandang elok, dek urang lambak cangaja. Kami urang ulaan, kabake nan dalam kanduang timba jo baliak. Andak kacameh kami randuang gagadang. Disangko kasiah indak pado ulang baliak. Kanai kan lewat Songo di awak kan, wah, tak jadi. Patang, aku Songo kan. Aku mulai lewat. Patang di, anu, patang tu, wak baliak tu kan. Nah, kaluar anak tu nak tu Songo. Di bawah tu kan kanai tu Songo. Awak tu jadi. Iyo. Kanai Songo. Payah kan tu aja. Lah, macam ni je lah, iyo dah. Bangkik tu, batu, apo, saminggu tu ka pai. Iyo. Dulu sadowinggo-winggo, di aliah-aliah, oh, aliah do parundiangan. Alah tu dulu, iyo, sadowinggo-winggo, di aliah-aliah, iyo, parundiangan. Ka di mano doh, di mano doh dipapanjang. Nak dijapuik doh kato kiri jo kanan. Oh, di bagian. Tanang dahulu, dahulu urang disaki. Dak dijapuik doh lah kato urang sapangkalan. Tanang dahulu, iyolah urang disaki. Dak dijapuik doh kato urang sapangkalan. Urang tandikek, tandikek ado manyapuik. Ojo ke kami, dak ke kami urang ulaan. Sakata buliah bak tungga. Manyabuik urang tandike, jo urang angga lah samo nak basuoan. Nan manyabuik, iyolah urang tandike, jo urang angga lah lamo nak basuoan. Lah basokok kito di Abah Canggadang, di baa juo doh kato keadaan. Ada tak ada, yang penting kita gembira. Iyolah keadaan. Antaro kito, bapacu, bapacu di tanah rata. Antaro kito, bialah batigo, bisa bapacu, kato di tanah lapang. Baitu bana, iyo nan tabana, andai sungai Kasiak, Rariak nan mambilang. Kini panonton, iyo nan balingkuang, iyo sadang kini, ka basamo mamandang. Nan kanduang kami, dalai kami, urang tandike. Dengan kesalahan itu kan, lihat, dulu kami katoan. Nan kanduang kami, dalai urang tandike. Dengan dulu, iyolah kami katoan. Sajak dahulu, dahulu iyo sampai kini. Lai tak ado doh perubahan. Lai ada tak ada, yang penting kita gembira. Lai tak ado, tidak perubahan. Nyo sasudah den dulu kan inyo. Dulu sasudah den nyo. Iyo. Mungkin agak lamo dah. Awak ingek tu, waktu kelas 5 SD, di Lapau Panjang tu, Panjang. Kelas 5 SD waktu tu. Awak dari rumah. Mamak si tu, mamak, Lepek. Yo ateh. Nah, ateh suak tu. Itu kami dok katoan. Alai alah ka jalan, bialah jalan tandike. Sungguah itu, bialah kami katoan. Ado tamu, tamu iyo nan ka datang. Tetangga lain tauladan. Ada, yang penting kita gembira. Tapi kalau ndak pulang, dia ndak ikut, kan? Ya. Siang tu mana? Kato kami, dalam kami urang Ulakan. Ada tak ada, yang penting kita gembira. Kato kami, iyo lai urang Ulakan. 67 sampai 77, 74 kan buat. Pakai dana pakai dia. Wah, Haji Remo, bukan. Rajo, bisa. Wah, dia baru. Hah? Dia baru. Pakai legenda, legenda. Legenda. Mana Jaya Mandok tu? Iyo, Jaya. Mandok tu. Kalau, Mandok, Mandok. Kalau Kalidan, hanyo apo, urang Batak sini kecek tu. Iya. Adalah 66 ini. 66 gitu. Ada nasi nan Malaysia lah simpang. Lah jadi sampai simpang, pindah lah dari Jaro ka, dari Kota Buana. Lah jadi urang tu, lagi tu, lagi tu ka Sederhana. Lah naiak urang tu, ado, ado, ini kayo, kali buka. Apa namanya? Masa pakai rezeki tu aja untuk urang, saya tu, ini ni, Ada di sako taroroh tu, udah gitu. Bukik Tinggi Koto Rang, agaknyo randam, mukasuik indak kunjuang sampai. Bintang jaleh di langik, oh iyo tak andaknyo urang amboi. Sajiang digungguang budak bidai. Sajiang digungguang budak bidai. Antah ado laki yang iyo buya mangko ka dapek alah dagang pakai. Bukik Tinggi Koto Rang, agaknyo randam, mangko ka dapek dagang pakai. Ini mah mekanik mah. Kalau pulang cabang di baru. Alah, alah tu dulu. Oh, dulu Beringin Jaya kali ya. Beringin Jaya ya. 05 ya. Masih di Jaya yo. Subalun kato iyo kami jawab. Bukik Tinggi Koto Rang, agaknyo randam, si panonton dipinta aman. 20 tahun di rantau, labiah kurang. Ndak dijapuik kato urang tandikek yo randam ai. Kamudian bacanggaga. Tabang baitu ka salah sadana. Silang dalam sapangka ado punyo rencana nan kanduang ai. Kok ndak salah kami simaan. Kok ndak salah kami simaan. Kapado sayang di Karatai Putiah yo ranang ai. Kami baduo mambuek lukisan. Bukik Tinggi Koto Rang Adam yo ranang ai. Kami baduo lukisan. Awak dak pernah mandi. Apo? Untuk Palambayang. Indak, dua kato dia bagi 40, 40 dikit, 40 dikit, itu dah betul. Yo, yo, jadi apa? Salah-salah ni, apa ni, ni semua. Ni, si Dani. Tibo di kampuang kalau di kama. Maksudnya, kayak itu, salah-salah, keluar dari salah, keluar dari jalan. Ini dia video.